Hi, I'm Edison. I'm DC. And welcome to Feb's React. We're here to watch 7 Days Before Valentine's, episode 4. Last episode, we got a lot of backstory on Rain's ex, and he about to get eliminated, vanquished. So this episode, we're gonna see the repercussions. I don't know, I'm gonna relish it. I'm gonna be like, oh, sunshine, you poor thing. Like, this is the consequences of your actions. And this is devoid of the main source material and stuff like that. Just this. I'm just like, don't erase his ex-boyfriend because he's the reason that you got together. It's like a very much butterfly effect. And I'm like, that doesn't make any sense. Really like almost childlike in his thinking and his way of acting and doing all of this, and he's throwing a temper tantrum. And when you throw a temper tantrum, you're not really thinking about anybody else. You're thinking about just your feelings and stuff like that. He really is not at peace with it. But that being said, while the Scythe Cupid is kind of like, he has some remorse about making people disappear, he always reminds Rain that he has to remove somebody. If Sunshine reminded himself, if he understood that he didn't have this power, he could probably heal by just like sitting with it or whatever. But I don't know. I'm just saying this Scythe Cupid is not like blameless. he's remorseful, but he's not blameless. So. No, I mean, he's dangling this opportunity. He's like, you can kill someone, do it. And I don't know if there's like a good person to erase full stop. Like, Cupid seems so remorseful over every life he takes. But yes, I agree. He's always like, don't forget, if you want Rain back, I can help you by doing this thing that I don't want you to do. So I'm trying to figure out how much of it he's being forced to do this. I don't know, but we're just here to see the next steps and how many more people die. Last episode there's a bit of confusing text, which was like, we don't know if the wishes are they overlap or they kind of retrograde or the last person comes back, so we'll see what the effects are. And then we'll see when the romance actually starts happening between the Reaper. I mean, romance is happening, just not to... The Cupid Reaper is just like sensual for no reason, and then Sunshine's like, whatever. Look, Sunshine is just not the one getting the romance happening to him. Like, Rain's getting Sunshine romance all the time. นายกำลังจะทำให้เขาถูกลืมไปจากโลกนี้นายเอามาหิดยิ่งกว่าผมขอให้ He's like, yeah, so what? So what? Oh, does the Cupid not have keys? No, wait, he doesn't need keys. He's supernatural. Right. He's... Oh no, this is the freaking flowers. อรุณสวัสดิ์ครับ Oh gosh. วันนี้วันที่ 9 กุมภาพันธ์ถ้านับวันนี้ด้วยอีก 5 วันก็ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับผมพาโรซี่มาส่ง Oh. นี่ Rose named Rosie. Wow. โหห้องน่าอยู่นะครับแต่มืดไปหน่อยโรซี่นางอาจจะงงๆว่านี่กลางวันหรือกลางคืนนางอาจจะหลับต่ออีกสักหน่อย
แต่เดี๋ยวพอพานางออกไปข้างนอก กว่าจะถึงมือแฟนคุณนางก็ตื่นพอดีแล้วครับ อ๋อ เออ ขอบใจนะ เอ้านั่นแมรี่กับแนนซี่นี่ No, they're just normal other roses. No, that's ไม่ได้เอามาให้ No. นางเหรอ That's Tabitha and ใช่แล้วแฟนเอามาปักจัดการให้ทุกคืนนะ Kirsty. อ๋อนี่เองงั้นผมไม่กลัวละพักผ่อนต่อเถอะ For a delivery person, you sure are nosy. He just wants the roses to have a good couple of weeks. Days. Days. ไอ้เอิร์ธหายไปแล้ว ทุกอย่างกลับมาที่จุดเดิมเสมอสินะ ฟิว Okay. Wait, so is Earth gone? ฟิวนายอยู่หรือเปล่า I couldn't be running around without any shoes on though. Not outside the house. คิดถึงผมเหรอ He's so flirtatious. Oh my หรือกลัวผม god. หายไป That's so You funny. gotta go shoot. Goes to, oh, because you're supernatural. ผมซื้อของกินมาเยอะแยะเลย กินสิ เดี๋ยวผมจัดให้ ไปถึงไหนเนี่ย ไป Oh. นายตื่นสายทุกวันเลย คงไม่เคยได้ออกไปเห็นกรุงเทพยามเช้าดิ นี่นายยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันใช่ไหมไปก่อนเลย ไป Are you a cupid or a succubus? I mean, โอนให้แล้ว นี่นายเป็นคนชอบเทคแคร์คนอื่นเหรอ Yes, I do like taking care of others. ตอนที่นายเป็นคนน่ะ And by that I mean erasing them. เปล่าเลย oh, that's probably why this is punishment. ผมไม่มีโอกาสได้ดูแลใครด้วยซ้ำที่จริง ผมเสียโอกาสนั้นไปต่างหาก แล้วตอนที่นายเป็นแฟนกับเลนะนายได้แค่เขาดีไหม No. Nope. That's what he wants. He took care of me. ไม่ค่อยอ่ะ เลนต่างหากที่เทคแคร์ผม ตอนนั้นผมทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ส่งเสียตัวเองจนจบ พอจบแล้วก็วิ่งแคสงาน ช่วงหลังๆมานี้ ผมไม่ค่อยมีเวลาให้เขาสักเท่าไหร่ กว่าจะรู้ตัว แต่ผมก็วางแผนนี่ไง ผมงดรับงานเดือนหนึ่งจองตั๋วจองที่พักวางแผนจะเซอร์ไพรส์เขาพาเขาไปเที่ยวไปดูหิมะ แล้วดูเขาทำกับผมดิ He got tired of taking care of you. นายดูแลเขาไม่ดีเอง Right. ผมถึงขอโอกาสอีกครั้งนี้ไง ต่อไปผมจะสนใจ เอาใจเขาให้มากขึ้น จะไม่หงุดหงิดเวลาเขากินข้าวกะเพราเนื้อ จะเลิกเถียงเรื่องการเมือง จะพาเขาไปทุกที่ที่เขา เอาล่ะ ที่จริง ถ้าเราใช้โอกาสครั้งเดียวที่มีให้ดีที่สุดอะเราก็คงไม่ต้องมาร้องขออีกครั้งและอีกครั้ง จริงไหมอย่าไปคิดมาก คืนนี้นายยังมีโอกาสนะ Do we? How? How do we still have a chance? By killing more people? Do we just gotta kill more people? I mean, เช็ดไปเลยโอ้ honestly, there's a finite number of people on the earth. หายไปเลย So, อุ้ยแล้วทำไมมันเป็นคราบอย่างนั้น Okay. ใช้สองมื But I only have จะได้ 5 มีแรง deaths มาก left. ขึ้นเอาให้ออกให้ได้นะรู้ไหม She is still อ cleaning อก that แรงเยอะกว่านี้ wall. สิอ้าวสันชาย
Can't you see that I'm trying to แหม avoid you? เอาดอกกุหลาบไปให้ใครทุกวันจ๊ะ แฟนครับ หมู่นี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะ ก็อีรอยตีนที่ผนังเนี่ยนะสิลบเท่าไหร่ก็ลบไม่ออก เธอเรียนศิลปะนี่มีวิธีไหม เออ ถามคิวเขาดีกว่าครับเจ๊ Huh? คิว ช่วยเจ๊นอม่าลบหน่อยนะ ผมไปก่อนนะเจ๊ น้องคิว ลบเก่งเหรอคะ เอ่อแต่บางอย่างยิ่งลบก็ยิ่งเลอะนะครับ ผมว่าปล่อยมันเลอะไปก็อาร์ตดีครับ เป็นกำแพงแห่งประสบการณ์ไงครับ แหม ว้าว ช่างพูด งั้นนอม่าคงต้องให้น้องคิว ประทับรอยประสบการณ์ไว้บน ผนังบ้างแล้วล่ะค่ะ My God. ด้วยความยินดีครับ แต่ตอนนี้ She ผมขอตัว copied ก่อน onto นะครับผมรีบ herself. แล้วเจอกันค่ะ Like everybody's just being flirtatious with เช็คต่ everybody. อสิ My God. นี่นายจะตามผมมาอีกแล้วเหรอ กลัวใครเข้าใจผิดเรื่องนายกับผมเหมือนเจะนอมหรือไง ก็นายแทบจะสิงผมอยู่แล้วจริงๆนี่หว่า มันเป็นหน้าที่ของผมครับ ที่ต้องดูแลนาย แต่ไม่แน่ วันนี้จะหมดหน้าที่ของผมแล้วก็ได้ Mhm. แน่ซะยิ่งกว่าแน่ เพราะเมื่อเช้าผมดูไอจีเลยละไม่มีเอิร์ธไม่มีแอร์ทุกอย่างกลับมาสู่ภาวะปกติ เหมือนแค่เมฆหายไปพระอาทิตย์ยังส่องแสงแจ่มใสได้เหมือนเดิม Ooh, LGBTQ LGBTQ. on a sign? What does Right. it say? What does it say? Why did they translate it? We're lingering. Maybe it's like a law against LGBTQ because Mech is God. And it's like, no loitering, no queer loitering. Yeah. Coca-Cola for Chocolate chocolate day. day. What? Okay. Oh, you're next, babe. Oh yeah. Oh yeah. We knew. เอาฟัง วันนี้คือคักดีนะครับ ไอเดียนายเยี่ยมมากนะ Uh-oh. Don't give him praise. สุขสันต์วันช็อกโกแลตครับ ขอบใจ Oh no. สูตรพิเศษเพิ่งคิดค้นทำให้พี่ชิมเป็นคนแรก Girl. เข้มข้นน่าดู อร่อย 7 วันก่อนวาเลนไทน์นะครับ แต่ละวันเนี่ยก็จะมีความหมายพิเศษอย่างวันแรก 7 กุมภาเป็นวันกุหลาบ พี่นึกว่าเขาให้กุหลาบกันเฉพาะวันที่ 14นะเนี่ย ไม่ครับ วันต่อมาถึงจะเป็นวันสารภาพรัก และก็วันช็อกโกแลต พรุ่งนี้เราวันอะไร พรุ่งนี้วันที่ 10 เช็ดตี้เดย์ผมเตรียมเมนูหมี่น่ารักเอาไว้แล้ว พี่นึกไม่ออกจริงๆนะ Oh, really? เนี่ยแล้วเราจะเป็นยังไง Wow. ผมไม่ไปไหนหรอก 7 more ways to feel Yeah. single. Thank God. วันที่ 11 ล่ะ วันแห่งคำสัญญา 12 ฮักเดย์วันกอด 13 Hug เด day. ย์วันจูบแล้วถึงจะ Ooh, kiss day. I'm all about hug day and kiss day. More of us are the hug day. เชิญครับ สุขสันต์วันช็อกโกแลตครับ What are you selling in the cafe though? คุณลูกค้ารับเลยดีครับ Oh, มุกไหน it's at this moment he knew he effed up. Oh my God. Okay, well, not yet, but ขออะไรที่มันสเปเชียลหน่อยนะครับ Excuse งั้ me. นขอแนะนำช็อกโกแลตครับ วันนี้วันช็อกโกแลต ขอทราบชื่อคุณลูกค้าด้วยครับ เฮ้ยทำไมต้องถามชื่อ แฟนคุณยังใช้ชื่อเดิม นี่มาอะไรกันครับ ผมยังไม่มีแฟน อุ้ยไม่เอานะ นี่ผมชักไม่สนุกแล้วนะ ขอโทษด้วยนะครับเพื่อนผมจำคนผิดครับ จะบ้าเหรอ ก็บอกแล้วไงว่าอย่าเสือก นี่มันรายการล้อเล่นแคนดี้คาเมล่าหรือเปล่าครับเนี่ย ล้อเล่นเหรอ ทำไมนายถึงคิดว่านี่เป็นเรื่องล้อเล่นอ่ะ เพราะผมไม่รู้จักคุณนะดิ it's time to get drunk again.
Oh my god, poor Rosie. What did Rosie do to ever deserve this? Girl, you cannot blame anybody except Q. This is my shocked face. I'm shocked. Shocked, I tell you. Oh, I mean, poor Sunshine, but Everybody knew that was gonna happen. well, yeah. Here, have some chocolate drink. นายคงไม่คิดจะโดดลงไปหรอกนะ แค่นี้ไม่ตายหรอก ถ้าตายจริงๆ แล้วนายจะเสียดายผมไม่น่าทำเลย นายเคยทำแล้วเหรอ That's loaded. Ooh, wow. Girl, this is about to I be didn't one choose it. room angel. ผมถึงเข้าใจดีว่าความสูญเสีย มันทำให้ชีวิตเราเหมือนไม่มีจุดหมาย เอ้า กินซะ ผมซื้อมาฝาก อะไร ช็อกโกแลตลาวา สุขสันต์วันช็อกโกแลต โอ้ย ใจเย็นๆเพิ่งผ่านไป2 คน 2 คืนเท่านั้นเอง นายโชคดีแค่ไหนที่ยังมีโอกาสอีกตั้ง5 ครั้ง มันไม่เวิร์กมันไม่เวิร์ก Good. ตอนของนายมันไม่เวิร์ก Obviously, it's นา not ยก็เห็น working. ว่ามันไม่เวิร์ก Yeah. นอกจาก Your wishes are not. เขายังไม่รู้จักผมเลยด้วยซ้ I mean, how could it get worse though from here? งั้นผมสบายใจได้แล้วว่านายจะไม่คิดสั้น เพราะนายไม่เคยโทษตัวเองเลย Oh, นี่นาย you're asking โทษ this? ว่าตอนผมมันไม่เวิร์ก Stick around. I want to know how it could get worse. เอาละนายกินซะก่อนเถอะ จะได้ใจเย็น ำช็อกโกแลตร้านเลนนี่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะ Don't get any ideas about killing Why the would you be person who made that drink. ผมนึกว่าเขาขายแต่กาแฟ ผมไม่ชอบกาแฟร้านเขา มันเปรี้ยว ๆนายนี่มัน แล้วก็โทษแต่ผม ไปเอ้ย Right. ไปหาอะไร This กินดีกว่า is. He didn't even support his business This is. by trying his drinks. He didn't support his business. He didn't do anything for Rain. ทำไมนายถึงไม่ยอมบอก He didn't support. ว่ามันไม่เวิร์ก นี่นายผมบอกแล้วไง ผมมีหน้าที่ให้พรนาย แต่ไม่ได้มีหน้าที่พยากรณ์ผลที่จะตามมา นะแสดงว่านายรู้ผล ผมคาดเดาได้เองต่างหากงั้นมันไม่ต้องใช้พลังพิเศษหรอกนะ ผมบอกแล้วไง นายเนี่ยฉลาดแต่ขาดความเฉลียวนายมัวแต่ลิงโลดดีใจว่าได้อำนาจพิเศษ อำนาจอาจจะทำให้ใครหายไปจากโลกนี้ก็ได้ แต่จะทำให้เขากลับมารักนายได้ไหม อันที่นายต้องคิดดี So he's not meant to take it. He's not meant to do anything. การลากเส้นต่อจุด ระหว่างสิ่งที่เราได้มากับสิ่งที่เราอยากได้ มันยากจังนะ ทีแรกผมก็นึกว่ามันง่าย ลบคนนั้นสิ ลบคนนี้สิ แล้วเขาก็กลับมา แต่ตอนนี้ผมดูแล้วว่ามันโคตรยาก Okay. ๆ ยิ่งลบก็ยิ่งเลอะ งั้น คุณเทพบุตรสุดฉลาดช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับ ว่าทำไมลบเมฆไป แล้วเรนถึงไม่รู้จักผม นายพบเรียนครั้งแรกที่ไหน ที่บาร์ทำไม เล่าให้ผมฟังสิ ผมไปเที่ยวที่บาร์นั่น5 ปีมาละตอนนั้นผมเพิ่งเลิกกับแฟน คิดว่าตัวเองอกหัก ที่จริงก็แค่ความรักแบบเด็กๆ เอ้า That's puppy love. What you? Why are you laughing? อ๋อ ตอนนี้นายเป็นผู้ใหญ่แล้ว Right. อย่าขาดสิ ผมนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวนั้น If you know I'm so irresponsible, why are you letting me kill people? ดนตรีบรรเลงไปเรื่อยๆ ผมมองไปรอบ This is so like Casablanca. ๆ แล้วผมก็เห็นเลน อยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง อย่าบอกนะว่าเรนก็มีแฟน เฮ้ยเปล่าผู้หญิงคนนั้นชื่อมีนเพื่อนของเขา เป็นนักร้องประจำที่นี่ I'm into this. เราเดินทางผ่านกันมาจากคนละดาวในค่ำคืนเหน็บหนาวเรากลับได้พบกันจะเป็นเวลาโชคชะตาหรือว่า I'm about to pull my Topher out and just try to Shazam this. และฉัน
ที่ตรงนี้และเมื่อตอนสายตาเรามาประสานกันจักรวาลของเราเคลื่อนเข้ามาซ้อนกันหากเรานั้นสวมกอดโดยไม่ต้องรู้จักมันจะเป็นความรู้สึกอย่างไร Wait, is it that easy? You just look at someone in a bar? In a pub? Yes. Oh. There because his heart was broken. He was talking to the singer, talking about heartbreak. Okay, so we gotta kill someone to make Rain's heart broken so we can get back to meeting. I've gotta start carrying handkerchiefs around. Okay. Wow, they are not shy with eye contact. I would not be daring enough. Fortune favors the bold. Stupid fortune. นักร้องเก่งมาก พี่รู้จักเหรอครับ เพื่อนพี่เอง เพื่อนสนิทน่ะ ผมอยากร้องอย่างนี้ได้บ้างจัง แต่ไม่มีพรสวรรค์ คนเรามีพรสวรรค์ทั้งนั้นแหละ แค่ไม่เหมือนกัน น้องเรียนอะไรนะ การแสดงครับ นั่นไงพรสวรรค์ แล้วพี่ล่ะฮะทำอะไร I'm gifted in being rich. ชงกาแฟนี่ก็พรสวรรค์ พี่ดูมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจนะครับ เรื่องธรรมดานะคนเราจะมีแต่ความสุขความสบายใจได้ยังไงล่ะ จริงไหม You were literally crying in the bathroom. ถ้าพี่อยากระบาย ผมยินดีรับฟังนะครับ ขอบคุณน้อง Have we figured out who we're killing based on this memory yet? Like, No, we're just seeing all of the. เงียบ คุยอะไรดี นั่นดิ คุยอะไรดีอะ ทำไมพี่มาเที่ยวคนเดียวครับ มาหาเพื่อนน่ะ แล้วก็ไม่มีใครมาด้วย แฟนพี่ล่ะครับ เลิกไปแล้ว So your partner, girlfriend, boyfriend. เฮ้ย ไม่เป็นไร เรื่องนี้นี่เองที่ทำให้พี่ดูโคตรเศร้า ใช่ไหมฮะ อันที่จริง ผมก็เพิ่งเลิกกับแฟนมาเหมือนกันครับ อ๋อ พี่เสียใจด้วยนะ ไม่เป็นไรครับ เรื่องของผมคงไม่หนักเท่าของพี่ แฟนผมเขาได้เข้าสังกัดค่ายนะครับ ได้เล่นซีรีส์ ค่ายเขาไม่ให้มีแฟน okay. เอาละเข้าใจละ นายล่ะ เข้าใจหรือยัง เข้าใจอะไร ก็เพราะเลนเลิกกับเมฆเขาถึงได้ไปที่บาร์นั่นแล้วเจอนาย ถ้าเขาไม่เลิกกับเมฆเขาคงไม่เสียใจถึงกับฟังเพลงรักแล้วเขาไปร้องไห้ในห้องน้ำนายก็คงไม่ได้เข้าไปเจอ แล้วยื่นผ้าเช็ดหน้าให้เขาไงล่ะ สรุปก็คือ ถ้าไม่มีเมฆนายสองคนก็ไม่มีวันได้เจอกันแต่นายมีโอกาสที่จะชนะใจเขาได้นะ Dude, จะลองไหม how do you know? Like, why do you think this? Why you keep goading me? ใช่ I guess นาย because จะ you're เลือก a โอกาสนี้ cupid. เพื่อเริ่มต้นใหม่หรือนายจะใช้อำนาจลบใครออกไปอีกนายยังเหลือเวลาอีก5 คืน ก่อนจะถึงวาเลนไทน์ Right. I'm in this hole, so the best way to get out this hole is keep digging down. คุณเคยต่อรองอะไรบ้างไหมครับ ผมว่าต้องเคยบ้างแล้วนะ อย่างน้อยก็ต่อรองราคา ถ้าไม่ได้ราคาที่เราพอใจ
เราก็แค่ไม่ซื้อ หรือบางที เราก็ต่อรองแค่พอเป็นพิธีเพราะถึงยังไงเราก็ซื้ออยู่แล้วแน่ๆเพราะเราอยากได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงต้องต่อรอง Okay. หรือบางที เราก็ต่อรองผลประโยชน์ อันนี้อาจจะยากขึ้นมาหน่อย เพราะถ้าผลประโยชน์ไม่ลงตัว ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แล้วใครล่ะ จะอยากเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ไม่ใช่ผมแน่ๆเฮียมึง แต่ตอนนี้ Okay. ผมกำลังต่อรองกับอะไร ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าผมเป็นใคร แล้วเขาได้ผลประโยชน์อะไร เขาให้ผมเลือก ระหว่างโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ กับอำนาจ ที่จะลบใครออกไปอีกสักคน แล้วทุกอย่างก็จะง่ายได้ เขาเหมือนจะอ่านใจผมออก บางที ผมรู้สึกเหมือนผมเปลือยเปล่า ไม่มีอะไรปกปิด Have we been สาย drinking ตานั้น again? รู้ลึก What? รู้ทัน บางทีเหมือนจะเยาะเย้ย ผมจะบอกอะไรให้นะ ชีวิตไม่มีอะไรง่าย แต่ผมล่ะ ผมไม่รู้จักเขาเลย บางทีที่ร่างกายเขาเปลือยเปล่า แต่ก็เหมือนมีอะไรปกปิด สายตาที่บางทีก็เหมือนจะมีความเศร้า ที่เขาไม่เคยเปิดเผย เพราะมันเป็นกฎแห่งสวรรค์ Oh, he has a tattoo. Actually, I knew that. What was all that about? It's about bargaining and bargaining to get something for almost nothing. Okay. And that's what he's doing by knocking off these people, erasing these people. ท่าทางจากงานใหญ่นะคราวนี้ เดี๋ยวนี้นายเข้าออกห้องผมโดยไม่ขออนุญาตแล้วเหรอ สรุปแล้วนายจะเลือกแนวทางนี้แทนที่จะใช้โอกาสเริ่มต้นใหม่ เอ้าก็นี่ไงโอกาส ผมยังเหลือโอกาสอีก5 ครั้ง 5 คืนไม่ใช่เหรอ ผมขอเตือนอะไรนายหน่อยนะ ว่ามา Now? มันสำคัญมากนายตั้งใจฟังให้ดีๆนะ ก็พูดมาสักทีสิ นี่เป็นโอกาสที่ดีมากที่นายจะได้เริ่มต้นใหม่ แต่ถ้านายเลือกทางนั้นนายจะย้อนกลับมาจุดนี้อีกไม่ได้แล้วนะ ก็งั้นสิ ผมเข้าใจกติกานี้ดี มันคือ point of no return แต่ถ้ามันไม่เวิร์กผมยังย้อนกลับไปยังจุดที่เลนเลิกกับผมได้อยู่ดีไม่ใช่เหรอ Huh? What? คนบางคนโอกาสกี่ครั้งก็ไม่เคยพอจริงๆนะ ไม่งั้นจะเรียกว่าคนเหรอ ไว้ให้ผมเป็นยมทูตคิวปิดอย่างนายบ้างสิ ทำไม นายจะทำไม ผมก็จะบอกไปเลยว่าต้องทำยังไงถึงจะสมหวัง ไม่ต้องมายื่นเงื่อนไข7 ครั้ง 7 คืนอะไรนี่ คิดว่าสนุกมากหรือไงวะ เนี่ยจะเรียกว่ายมทูตคิวปิดเหรอ ถ้าจะทำอย่างนั้นได้คงต้องเกิดเป็นคิวปิดถึงจะได้มีอำนาจเต็ม ไม่ต้องเอาชีวิตใครมาแลกเพื่อให้นายสมหวังหรอก นึกว่าสนุกหรือไงวะ Eh? Emma? Emma? He doesn't get to be a full-fledged Cupid. He gets to be a Cupid Reaper. รู้สึกว่าวันนี้ยมทูตคิวปิดจะ Yeah, ไม่ค่อยดี that's นะ bonus powers. How is that half a Cupid? บอกผมหน่อยได้ไหม You just นาย like- อารมณ์เสียเรื่องอะไรมา Happy we in love.
นี่นายโกรธผมเหรอ ผมทำอะไรผิดเหรอ นี่ผมไม่รู้ตัวจริงๆนะเนี่ย Now he's starting to care. นายไม่เคยรู้ตัว ผมเสียดายโอกาสแทนนาย โอกาสที่ผมต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดน่ะเหรอ ตอนนี้เลนก็ไม่รู้จักผมแล้ว ผมต้องใช้เวลา เพื่อนไม่รู้จักนายก็ดีแล้วไง นายจะได้เริ่มสร้างความสัมพันธ์กับเขาใหม่ นี่เป็นโอกาสที่ดีมากที่นายจะได้ ก็นายบอกผมเองว่าผมยังมีโอกาสอีก5 ครั้ง 5 คืนไม่ใช่เหรอ แล้วมันผิดตรงไหน ก็เพราะนายไม่กล้าพิสูจ น์ น์ตัวเอง ไม่กล้าลงมือทำด้วยตัวของนายเอง นายหวังพึ่งแต่ปาฏิหาริย์นะผมจะบอกอะไร แล้วนายมีไหมปาฏิหาริย์นะผมไม่เห็นว่านายจะมีปาฏิหาริย์ปฏิที่อะไรเลย นี่ไง นี่แต่พูด แชร์ของนาย Whoa, hey. นายเป็นแบบนี้ ถ้า ไง แนวของผมมันเป็นยัง โย ไง นความผิดให้คนอื่นไม่เคยส่องกระจกดูเงาตัวเองไม่เคยเห็นความผิดขอ ส่ ง อง ตัว ทุ เอก ง วันกระจกกูส่องทุกวัน แต่พอมึงมายึดห้องน้ำกูอ่างน้ำกูก็ไม่ได้ส่อง นั่นไง น่ารำคาญชิบหาย นั่นไง อาบอยู่ โทษ ใช่ โทษ ใช่ โทษเอาไป ทำ โทษคนอื่น โทษคนอื่นแล้วเป็นยังไง เล่นถึงทนอยู่กับนายไม่ได้ไง อย่าว่าแต่แฟนจะทิ้งเลย อย่างนายอ่ะใครๆก็ทิ้งโลกนี้ไม่มีใครเอาหรอก God, okay. What? Are you here to help me or? Goodness. The fuck? Ouch. You could have told me all this earlier instead of now. You're the one who's like, you can do it, kill people. What are you doing? Like, Oh my God. nobody wanted to help, could help you on earth. That's why you needed some help from heaven. And then you get me. I'm ขอโทษ ออกไป น้องคิวเป็นเพื่อนกับสัญชัยแน่นะ แน่สิครับ ก็100 วันพันปีไม่เห็นเขามีเพื่อนเลยสักคน แล้วหมู่นี้ก็ไม่ค่อยเห็นแฟนเขาด้วย God, you better be careful or you're gonna นาย erase. ให้ผมลบใครเป็นคนต่อไป Get erased. จาก relationship diagram เราทะเลาะกันครั้งแรกก็เพอเรื่อง นี้ การเมือง ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ใช่ อันตราย 7 Days Before Valentine. I don't know what that episode was about. It got very confusing halfway through. And then Q is snapping. Like, you're the supernatural entity being sent here to help Sunshine. And you're meant to guide him, but instead you're just sick of him and you're judging him and you're like, I'm trying to help you, but you are... you're just... nobody wants to help you in the first place. That's why I'm here. Like, I don't know what's going through Q's mind. I don't understand the mid-segment metaphor bargaining or something. And This episode showed that Sunshine, the whole relationship was only about him. And that was probably why Rain left in the end, because it was all about him, and Sunshine was tired of pouring and pouring and pouring into Rain. And then finally he was pouring from an empty cup. And you really can't pour from an empty cup. And then he found somebody else who's willing to pour into him. And that also showed what, because he owns a cafe, but everybody's co-workers, everybody's equal, everybody's helping everybody out. And when going back to when they first met, Sunshine was more attentive towards Rain and his heartbreak. Maybe because also Sunshine was going through some heartbreak then and there, just like Rain was. So he was kind of saying, okay, you know what? Let me help you out. Let me be more there. And he was actually being attentive towards Rain when they first met. And he brought out the handkerchief and all this other kind of great stuff. And somewhere that went all wrong. Somewhere Sunshine was all about himself. And so that, what the metaphor I got from was that he's used to bargaining. Bargaining is a thing. And then
sometimes you just like bargaining is so ingrained in the culture, sometimes you automatically do it. And that's what he feels like he's doing right now with erasing people. He's bargaining for this thing that he wants. And he's sometimes even bargained when it's a good price, and sometimes it just automatic you do it. And I got that. What Q was talking about was like, you know what? You have a chance to start all over. However, Sunshine was thinking about, okay, if I erase the right person, then I can start over. No. Q was like, you start all over by where you are right now and, you know, try and do new things. Like doing a fresh break is like a fresh break, because what Sunshine is still getting at is that, and he even said it, he was like, well, we go back to the part in which we break up again. And he wants to go back to this start and go all over again. And he's talking about, you know what, maybe if I get a second chance, then I can do better, you know? And Q was even like, well, you know, if you cherish the first chance, you don't have to worry about getting a second chance. Q was just so frustrated with Sunshine, but then also I see everybody being frustrated with Sunshine. like Rain was frustrated with Sunshine in the first one. The bar owner was frustrated with Sunshine. Like everybody who comes into his orbit is frustrated with him just because he's just, I don't know where his mind's at, or his mind is just so in towards himself, but he's just not getting it. But Q, being a supernatural being, has a limit. He just has a limit. And he's like, oh my goodness, all right, this is, and just lost it. But I think also Q was human at one point in time, so it's not like he's fully like a deity or whatever. So I'm kind of on Sunshine's side this episode. I just feel like it's Q's job to guide him, and he can offer advice. But if Sunshine doesn't take it, you're there to fulfill his wishes. You're getting frustrated at him making his own. Like, I can see why he is banking on an erasure fixing the relationship, because he wants to go back to where he left off, and he thinks it's possible. Like, he has hope because you gave it to him, because you were like, you can, like, if you just continue erasing the right people. And I can see, like, obviously Q doesn't want to like F up the fabric of the universe even further, so he's like, okay, if we stop here, you can just start again and build up a relationship, and that's good enough. And this is kind of a second chance, but also like I can see why Sunshine wouldn't want to start all over again, because there's the fear that you locked into the relationship, but also you're losing like everything that you built up until this point, you know? So I just don't think it's fair for him to be called out on that fear and to still want what he lost back. Like, it's weird because he is offering him that opportunity, yet he's going, don't take it. And it's just strange to me. It obviously is a sore spot, being abandoned. And it's just like, you're the supernatural guy, comes in here for my needs, is my pal, living with me. I've seen your dick, and now you hate me. It's just like, that's so like, I think he can take other people not liking him, but like to have this person who's meant to be a bit more on your side go against you, that would sting. Like, he was sent there to help you, sent there to be on your side, and now he's kind of like, I'm sick of my job, you know? yeah, but for Q, it's a job. It's something he has to do. And there is something he has to, there's that
that tension that's playing forth and that tension that exists between this is something that he has to do as a scythe cupid. This is what he has to do. But then also he's still human. He was just freshly human, and you see him being woebegone. And it's not a job that which he's stuck there through some heavenly whatever. And he's like, I hope that this ends soon. But then he's like, okay, well, you're going to get to a point of no return. Very interesting tension that exists within Q, because there's things that he has to do, that he is bound by heaven, but then also there's his humanity that's still existent and latent in there that weighs heavily on him. So, but Sunshine is, I don't know, a mess. Yeah, but people are messes. Sunshine's a mess at his age. He's annoying, but instead of processing the breakup like any normal person would, and learning from it and getting growth from it, someone's dangling this thing in front of him, being like, "Hey, hey, wait, we can fix this." And I don't know. I just feel it was inevitable with his personality that he's gonna hyper focus on this situation and go, if I just do the right thing, like you said, he's spiraling on this single thread of hope instead of just moving on, because now, you know, there's a chance. A lot of people don't process into relationships well, and they either do like go out to drink or hop into another relationship. So it's not necessarily a thing of, well, he would normally just process this. No, because then that's also why you have a lot of baggage and trauma being taken into the next relationship, into the next relationship, into the next relationship. So the whole like, oh, he's stopping him from healing, like he may not have healed anyway. Yeah, but also, like, yeah, he could have grown, he could have healed, but I feel like Q is coming in, giving him an opportunity for a life lesson, but adding more hurdles towards the life lesson. Like, it feels like he's kind of like, you're meant to not kill anybody, but FYI, actually, it could work. So, he's like, it just feels like Sunshine is set up for failure. Like, he's in a mind space. He's in a place where he's gonna be desperate. And so for Q to not expect him to be desperate, I don't know. It's just like, you know what you got yourself into. Maybe you didn't want to get into this, but this is your baby that you're babysitting, and you know you're babysitting, and yet you're like angry at the kid for being a kid. So yeah, but he was set up for failures in the relationship. He set himself up for failure. It's not anyone else's. He's his responsibility. And if he doesn't take responsibility, and I think that's where he's going to have to go towards, he has to take responsibility in order to be able to change. Or he could kill the right person. Oh, Lord. If that was the answer, then is it a trick? Is the whole killing people a trick? You're tricking Sunshine. If you want Sunshine to take responsibility, but you're like, dude, erase someone. He's gonna think supernatural intervention has come and helped him. And that's the answer. I don't know. Easy solutions are really not the way to go for anything. Easy solutions, but we always, as humans, we always want the easy way in, the easy way out, and all this other kind of stuff. Of course we do. There isn't. There isn't in real life. But you're a Cupid Reaper. Come on. But you're a Cupid Reaper. Like, you can do something. There's no easy way, but you easily erased somebody. You got rid of air. And you got rid of meth. You know? Sunshine was like naked for a second, wasn't he?
Yes, he was. I was saw like, that. what are we doing? He was naked for a second, and I was just like, it was just for like a quick second, and I was like, okay, well, I'm like, okay, this metaphor has my attention, but what is it about? Like, best metaphor all year. was he doing something with that man at one point as well? What was that situation where he punched the person who he was stripping in front of? Oh, okay. So that part of the metaphor, and I believe that it was, from what I got from it, was that him getting an acting job, and instead of getting it straight out, he had to negotiate, in which he had to do something extra for that guy, in a sleazy way, and in which you're part of the quote-unquote negotiation is also giving some of yourself and doing some of the stuff you really don't want to do, or seeing how much of yourself can you give away in order to get that. So yeah, that was, but I think that can also fall into the bigger story right now. It's like, how much of himself is he giving up to get what he wants, which is rain. So Thanks everybody for watching this episode of reaction with us, and please let us know your thoughts, and we'll see you again for next week. So if there's a but in this episode, there has to be more in the future. So thanks for watching. We'll see you next week. Bye. see you later.